Bakit? Ha? Bakit? Ba't mo ginaganyan? Pinapasayaw ko si May. May. Tananan, tan. Ang haba ng dila. Aray ko. Ayun. Dade. Haba dila. 1. Haba dila. Hawak dade. May oh. Oh. Ang ginagawa mo? Picture ako kayo. Wala naman tunog to eh. Tananan. Butloloy. Sasayaw yan. Stand up. Ayaw. Kain daw siya. Shake it mo, shake it. Shake it. Ayan. Shake it, baby. Yan, Lambot ng katawan ko. Woo! laki ng tiyan mo. Hindi buntis yan, kabag yun. Shake it, move it. Tananan. Tumimik. Halika na, let's put diaper. Go. Ayaw niya. O, ihiam mo si daddy mo. My huggable and kissable, and so are you. Anong ginagawa mo? Wala. That's an out. Aray ko. Ouch! You're pinching my dudu. Can I smell it? May, can I smell your stinky shoes? What the? Oh. What the?